Televidente, bon nochi y bon bini den otro programa di Cadena Invisibel. Den programa awe hunto cu mi manera semper tin señor Steven Cecilia. Steven, bon nochi. Bon nochi, Arthur, bon nochi, televidentes. Ta spera cu ta bon di salud. Ok, Steven, awe nos ta bay papia riba henter e acontecimentonan cu ta tuma lugar riba tereno di sclavitud y tambe di grupo di diálogo, kiko grupo di diálogo ta hasi, kiko ta e meta di grupo di diálogo i kiko nos por mira loke ta pasando riba e tereno ei den riba e seis islanan i tambe na Hulanda i Sürnam. I den e kuadro ei nos tin un pelikula òf un video di e señora ku a bira presidente di e komishon ku yama Herdenkingscomité. I asina leu ku mi sa mi no sa ku na Boneiru tin un Herdenkingscomité. Tin un herstel, herdenking, anyway tin un komité ku a kuminsá na Boneiru. Mi ta kòrda nan ful mi kabes hopi so mi ta kòrda tur kos ful mi kabes pero ta ei nan herstart esei ta kos mas importante sa nan herstart. Kiko ta herstart? Herstart sa ke nan a kuminsá un ratu stòp bolbe kuminsá hopi bèk. Oh. Anto esei si esei ta e parti ku ami ta yenti ki ya bo sa kon mi ta ok mi ta haye bon mi ta banda mi ta bisa hey dikon a stòp bolbe kuminsá atrobe. Si. Pero den henter e procedimento di di investiga e impacto di sclavitud riba e comunidad moderno aki, di con bo ta bo ta stop? Si, no, pero esei ta cos, esei ta wak. Mi ta, bo sa, nos organisacion ta hopi, o con nos ta organisa nos mes ta hopi tin ainda influencia con nos ta mira cos entre e herencia cu nos tin di esclavitud. Ami bisa cu e tur bia, mi cuminsa discuti cu e hopi bia, Arthur, cu nos ta wak situacionnan tur bia mester haci, no sa con, nos ta un isla, haci conhunto, hinca conhunto, papia cu otro y haci un cos concreto. Nos ta Imita Hulanda muchu. Nan impone si nos ta hasi muchu ambtelijke bai bin pa forma algu. Ya, esei ta mi mi ke yama mi komentario hopi bia riba e sorti kos te. Pero esei tin di haber kon bo ta organisá i ki bo ta palabrá. Sí, mi ta kere tambe. Mi ta kere bo ta kon bo ta organisá, kon bo ta palabrá. I mi ta kere bo tin ku Ami ta kere na ora bo organisá ku bo tin hasi algu bo tin ku sòrg pa bo tin e e mandato kompleto pa bo hasi bo konan. Sí, En bes pero. di warda buska mandato, buska ken, papia ku deputado, no, e kos ta kanta klar so. Pero for di binti binti. Manera nos a kuminsá ku de dialogo, mi saba asina. Tal man kuminsá ku. Sí, pero dialogo no a stòp pa bolbe kuinsa. No, ta esei mi sa, nos a gewoon kuminsa i sigui. Tiene drenta bolbe sali otro ora. Esei a normal, esei a normal. Si pa motibu di trabou of di okupashon bo ta bo ta bo ta benta serbete den rim of bo ta mira ku e kosnan ta dura largu. Si, ande e kosnan dura muchu largu, nos ta pèrdè tempu kuné. Na mi mente mi parecer mi ta bisa ok si ora Hulanda bisa esaki tene ki tres stoel mester bo tin zorg pa bo pue stoel na mes ora ku e prome ke bisa ke a bisa bo si esei anto den e pida ei nos tin nos tin mi sa kon kon por splika koki bon nos tin un un netheid dimas ta usa kos usa situashon usa. Pero ok, pero si bo hasi un resumen, kiko te ainda te na e momento aki grupo di dialogo a hasi? Grupo di dialogo a pone serka otro uno, nos a zorg asina bon ku pa nos mira kon nos ta mira esklabitut. Nos no bai bisa nos ke èsküs, nos ta bai nos ta pordená esunnan ka kometé e akto aki. Ke ku e bai asina leu te e kaminda ku rei ta pidi pordon na esei ta un stap di di nos. Mi ta mi ta mi ta agregá aserka ku ta di parti pafó di dialog grupo a wòrdu stimulá tambe pa nos hasi asina. Sí. I pero bo ta bo ta kere ku esei ta trese un tiki ku ta mira grupo diálogo ku mal bista ku ki mishi boso bai bisa pidi pordon si bo sa ku loke ku e e e pais òf e organisashon ku tabatin katibu a trata katibunan malu. Pasobra bo ta eigen nos ta diskushon nos ta tin konstant tokante koke bo ta sinta wara un hende bisa bo despensa, èsküs, anto kla pa ti chan chan bai. Pero dikon bo ta usa pordon? Pordon, ora bo pidi, ami pidi bo pordon, no, mi tin ku, bo ta warda mi responde bo te ainda. Si mi pidi bo pordon Arthur, bo tin ta, bo ta, ey, aki ta ki Arthur ta bisa un kos, mi a pidié. Ora mi pidi, mi tin ku hay respuesta. Pues esei ta un, un posishon. Vulnerabel. Sí, pero esei tin di haber ku bo ta baha kabes, pa bo ta bisa, ok, mi no por mas, mi ta pordoná bo, Na lugá di tuma akshon i bringa. Awor konta ke bo ta bringa? Konta esnan ku hasi bo katibu. Ah, bisa esunnan òf e desendiente esunnan ku hasi bo katibu. Sí. Sí. Pasobra. Bo por, bo esei ta kos bèrdat. Bo por bringa. Ora bo kaba bringa, ki bo ta pasa? Bo mester, e problema mas grandi den komunidat awor den mundu ta ku mi mester di bo, bo mester di mi. E momento ta krusial. Kon mi mester di bo i kon mester di mi. Bo sa ku na Kòrsou e representante di representante di di gabinete hulandes òf di reino hulandes na Kòrsou a tene kuater charla riba e parti di Tula. Un aña pasá tabata tin ku a honra Tura komo un héroe i awor a bini ku e representante señor Hato a duna di konosé ku ta bini charla i ta tin diferente charla tokante e Tula i ai bo ta mira tur tur e kosnan ei. Pero na Boneiru. A nos hasi charla, ta kòrda? Sí, nos a tene dos charla tokante trauma. Nos a kue otro otro un parti di esei, kue un otro, prome ku esei nos a nos a kombersá ku algun hende ku ta interesá òf kombersá ku gruponan di hende ku ta ta interesá kiko influensia katibu ta slavernij ku yama sklabitut ta den komunidat. Pero si bo wak bo no Steven, tur kos a drei rondó di e lantamentu na Kòrsou, Di bou di liderazgo di Tula, pero na Boneiru no ta tin ningun lantamentu. No, wak. Te ainda bo bisa esei un bes ta rabia rabia ku bo. Ta tin diskushon si grandi. Na unda? Na unda na bo kuminsá ven Rincon. Ami ta bisa tur bia dos primo ta ta pleita ku otro. Tokante un tin bai traha anto un ta manda otro bai traha. Sí. Dikon mi tin ku traha bou e situashon aki? Anto nan ta diskuti otro. Wak. Pero esei ta algu ku bo ta bisa ta algu di e héroe si bo wak ku den den nos komunidat aktual hopi hende ta hopi hende ta rebeldiá, hopi hende ta lanta, hopi hende ta trese nan punt di bista, hopi hende ta pleita, pero nan ta bira héroe. No, nunka ta esei ta mesun kos. E komunidat wak, na komunidat di Boneiru, fe ora e situashon aki tin, si ami ta biba na Rincon, anto mi tin ku traha te na Sal Company, ora mi ta, ke yama? Produkshon di salu? Produkshon di salu ei, te na Pekele, ta na una ke mi luga ei. Ah, si, tin hopi nou, Pekele, Pekele, Sedusuk. Sedusuk, te einan. Mi ta puntra mi mes ta kon e struktura ta ta den komunidat pa bo buta un traha aena i preso tene bai kontrol. Anto ami ta kere, de Steven Cecilia ta kere, si bo no join ku otro bo no por yega asina leu. Anto ora bo join ku otro Bo tin diferensha di mening, di di opinion tambe. Awe mi ta bai sùit, mi ke keda na nort aki. Anto e ta bira un diskushon. Anto dikon mi tin ku traha den solo si e no por traha mas lat ku ora bira mas fresku? So dikon asina. Pero tin tin dokumento laga nos bisa for di diferente angulo kon kon esei a tuma lugá na Boneiru. Tin tin documento tin documento ku mi no a lesa pero dor ku el a para trabou bo ta haña un momento ku e hendenan ku tin mester di produkto ta bisa oye ta kita pasa nan ta nan ta skibi algo. Pero no manera ku pasa na Tula ku ta tin matamentu ku eseinan ku kastigu grandi. Ku ta tin kastigu. Si. I pues esei ta nifiká ku bo ta hasi algu kontra e komunidat, pero si bo bisa ku bo ta bai stòp, bo ta bai pleita pa sobra bo no ke traha, bo no a kambia nada den komunidat, di bo no a kambia nada na e struktura di poder. No. Ku na Kòrsou e poder a bira mas fuerte. Sí, bira poder mas fuerte. Ku bo ta bai bo ta bai kastigá mas, mas pió pa hende mira ku e kos aki no por tuma lugá mas. Ku no ta wega mas. Loke nan ku hasi nasi ku tur ta ta kosnan deskabeyá ku bo ta woki bo ta kon ku hasi woki. I esei no a sosodé na Boneiru? No, na Boneiru asina leu ku ta nos sa no sosodé, pero na Boneiru tin otro kos. Ta tin otro kos. E ta studia? No, pero esaki ta otro kos. Esaki tin, esaki tin, resultado tin un, tin un pueblo nobo. Ta kòrda? Pueblo nobo. Na Tera Kòrá. Ah, bas dikon? Pasobra e nan tabata hòrta kabrito na dikon. Nan ta ta di, nan ta ta fe òrdu tòg. Sí, pero nan kambia nada. Nan kambia nada, pero nan hòrta no, nan hòrta ménos. No, pero e punto ta ku e gobièrnu a aktua na un manera hopi deskabayá di di. Saka famia manda. Pero si bo usa e palabra ku nos ta usa den den nos diskushon, nan ta papia di kolonalismo ku rasismo, e loke ku a tuma lugá e saka e nan afó di Rincon i hiba nan Tera Kòrá òf Mundu Nobo, ta nada otro ku e Romanonan tabata hasi kaba den e tempu ei, anto nan a yama e lugá ei un kolonie. Anto e palabra kolionalismo ta bini di kolonia. Ke men di bo ta kue hende saka nan for djaki buta aya. Esei ta unu. Ke men di for di Rincon nan a kolonisá Tera Kòrá. Sí, I di dos, bo a hasi un distinshon ku bo plama un pueblo for di otro, bo a hasi nan Exclusivo, bo a saca nan for djei den cu ta un parti di racismo pasobra ta ken ta e ladronnan, e hende pretonan cu tabata horta cabrito y bo a kita e e parti ey for di nan famia, for di nan hende cu ta e e parti ey den historia, den historia cu a Dentro di Boneiru, si bo ke konmemorá algu di aña di diesocho sinkuenta ta puramente kolonialismo a tuma lugá den Boneiru. Riba Boneiru mes. Riba Boneiru mes. El a dura dies aña si por lo menos nos a regla kuné. Si. Pero e kos ta mas bien. Pues bo haña no ta trese ku ta tera koraso pero antriol tambe. Si si tiene bai biba antriol. Si pa bai traha den E parti di agrikultura. Ahinan bo lanta na diesocho kuarenta i ocho. Pero tin un kos masha straño mes, ande ku e ta na Boneiru tin yemi ta kere ku nan anke kende nan bai nan a keda ku vinkulo ku otro. Ya. Pero esei a nase hopi despues. Bo sa mi sa pide si mi sa torna Pasobra un ta tin kon bo tabata mobili kon bo mobilidat tabata ta na pia, Na pia, riba buriku. buriku, den garoshi, Sí. riba kabai. Ande ta mobilidat ta basta grandi na Boneiru, sa si mi ta kere. Mi ta mi ta komprende ku tempu di pastor Eisenbel ku a bin keda na Boneiru tabata bai Rincon huntu ku Papa Cornes riba buriku. Sí. Pero prome ke esei tambe ta Ta tin pastornan ku tabata bin Boneiru pa dos tres siman pa batisá e yunan di sklabitut, di e esklabonan. Pero e ta tin tambe, esei ta historia di mi welanan ku nan ta sali na pia bin playa, pasa na kas di ken, freska kupa, sigui. Sí, mi a mi a komprendé esei tambe, ke esei a dura te den kabamentu di siglo diesnuebe, kuminsamentu di siglo binti, ainda esei tabata sosodé ku mi a konta e storia ku mi a tende di e señor e ta na bida ainda ku nan ta kana di Playa Pabou bai Rincon via di e kaminda Kaminda di piedra, sí. Sí. I despues bolbe bin kas. Sin lus. Sin nada. Sin ta tin lus, no ta tin lus di kaya, no ta tin kaminda asfaltá. Tur eseinan nos mester kar. Mi wela konta mi ku nan ta tin djabièrnè pa djasabra, djabièrnè ta sali bin playa, keda drumi serka un tantia. Lanta djasaba hasi kon nan tin ku hasi bai Rincon bek. Tin un otro punto tambe ku por ehèmpel Gert Oost-Indië a a puntra mi di unda e nòmber Magazine di Rei ta bini. E ta nos bisa si ta tin un magazine na e sitio kaminda ke ta ei, oke, fantástiko, un magazine ta pa warda kosecha. Kuantu kuantu bia ta tin kosecha? Unda tur e dokumentonan ta ku ta bisa kuantu kosecha di ka aña di kiko? I e e edifisio ei tabata yama magazine òf di unda e nòmber Magazine di Rei a bini. E tabata yama asina, esei ta su nòmber ofisial. Dikon el a para para bai atras despues señor Bruchi Yanga ku su ruman ku un par di hende a restorá e lugá. Si nan a kumpr'é fue un famia di Rincon. Pero ken tabata doño? Si e lugá di magazina tabata di gobièrnu, kiko bira di dje ora ku ora ku a abolí sklabitut? El a keda di. Ento no, e no esei si sa e ta keda di un famia den Rincon, anto e famia ei a bendé ku gobièrnu pa nan restor'é despues. Pero di unda e famia a haña tereno? Esei si esei si mi sa, esei si mi sa. Blijkbaar na famia di un bomba esei ta ta. No, no ku ser, esei esei. No, no, mi mi ta kere bo, pero ta kosnan ta kosnan ku nos tin ku investigá. Si, si. Si, mi ta kere Mak Kenchi nos ta yama shon ta tu tu e konai. Mak Kenchi? Mak Kenchi nos ta yama, pero pero mi ta mi por puntra mi so mi mama sa algo ainda dice ai ku dor mi wela nan sa enton nan por puntra ainda tokante kon e ta ta. So nan ta ta nan ta tin e pida ai komo kunuku. Anto el a. Pero e kunuku nan a hañ'é, pero nan mester a hañ'é despues di tempu di sklabitut. Sí, nan mester a hañ'é despues di tempu di sklabitut pa tin pa ta tin asina. I si e edifisio tabata di di gobièrnu, dikon nan a laga e bai atras? Sí. I ta di ken ken a traha e edifisio? Tambe nos mester sa ku ta. E dikon nan a trah'é? Sí. Pasobra tempu di e inglesnan, Nan tabata bisa ku e katibunan tabata propiedat di e rei di Inglatera. Pues. Ta tin katibu tambe propiedat di gobièrnu. Pero mayoria di di e katibunan na Boneiru tabata di di gobièrnu, landsslaven ku landsslavinnen nan tabata bisa. Pero Steven Den henter e asuntu di sklabitut, ku tur e baiben, ku tur e herstart, ku tur e kosnan ku ta tuma lugá, mi tin ku tres dilanti ku tin na Hulanda a nombra un señora komo presidente di un herdenkingscomité. Laga nos wak e video i pa nos komentá kiko nos por saka for di e video. E ta dura solamente sinku minüt. We zitten hier vandaag omdat ik verheugd ben, maar vooral ook vind ik het eervol dat ik een belangrijke taak als voorzitter van het herdenkingscomité Slavernijverleden mag gaan vervullen. Ik ben Astrid Elburg, geboren in Paramaribo, Suriname. Woon in Nederland sinds 1976. Heb twee dochters, Cleopatra en Isis. Ik ben organisatieadviseur. Daar hou ik me bezig met leiderschap en ethiek. Ik ben bestuurder van verschillende culturele instellingen en ik ben onder andere honoursdocent aan de VU in Amsterdam. Mijn persoonlijke relatie met het slavernijverleden is dat ik uh, gewoon domweg nazaat ben van de tot slaafgemaakte. Dus dat is mijn persoonlijke relatie. Maar ook vind ik het heel belangrijk om dat verhaal in de geschiedenis ook verder te brengen, te herdenken, ons te bezinnen, maar misschien ook ervan te leren. Dat is mijn relatie. Die achtergrond uh, die zorgt ervoor dat ik op een bepaalde manier de wereld in kijk. Want je krijgt het mee, je krijgt de verhalen mee, je krijgt de geschiedenis mee. En dat betekent dat je ook vanuit dat perspectief kijkt naar die geschiedenis. Maar ook kijkt de wereld naar mij. Er wordt teruggekeken door de wereld. Dat betekent dat ik door de wereld gecategoriseerd word of ergens geplaatst word. Waar komt deze vrouw vandaan? Met dit herdenkingscomité herdenken wij de slachtoffers van het Nederlands uh, slavernijverleden. Daar vallen onder de Afro-Surinamers, de Afro-Caribische Nederlanders, de inheemse en de Marons. Ik vind het belangrijk dat het gedaan wordt. Dat deze plek wordt ingevuld en ingenomen door iemand. En daarom wil ik het graag doen, omdat ik het belangrijk vind. Ik moest er wel even over nadenken. Maar wat mij motiveert is A. het verhaal van de gemeenschappen waar ik uit voortgekomen ben, om het verhaal verder te brengen. Het verhaal te vertalen naar de samenleving, maar ook door te geven aan volgende generaties. Als voorzitter is het heel belangrijk dat je in ieder geval weet waarom je dingen doet, überhaupt. De why, waarom doe ik de dingen, is belangrijk. En het is belangrijk dat iedereen gehoord en gezien wordt. Want er zijn verschillende perspectieven. En als voorzitter is het belangrijk dat je al die perspectieven ruimte geeft. En dat je samen een weg uitstippelt of een stip aan de horizon hebt van waar je naartoe wil. Dit herdenkingscomité is nodig omdat er zo lang aandacht gevraagd is, hè, voor dit thema. Door heel veel groepen en zeker door NiNsee heel goed op de kaart is gezet. Er zijn natuurlijk een aantal losse instituten, maar als je inzoomt op NiNsee, dan zie je dat er in de afgelopen jaren heel veel ontwikkeld is, gebeurd is, veel inspanning verricht zijn. Maar er zit ook heel veel kennis. Die kennis kun je bundelen als onderdeel van het instituut en meenemen, want met alle respect, we staan wel op de schouders van dit instituut. Dus NiNsee is hierin heel erg belangrijk om te erkennen in de ontwikkeling van dit herdenkingscomité. Het is een heel mooi moment om te denken aan een bredere, misschien wel diepere aanpak van dit thema. Het is belangrijk om te herdenken, omdat wij het belangrijk vinden dat de bewustwording vergroot wordt op dit thema. En daar zal ook heel veel onderzoek naar gedaan worden. Er gebeurt al heel veel onderzoek, maar we willen dat natuurlijk verder voortzetten. Daarom is het belangrijk, maar het is ook belangrijk als je de bewustwording hebt in het onderzoek, dan is het belangrijk voor bezinning. Ik vind bezinning ook een heel prachtig moment waarbij je 1 keer per jaar stilstaat bij wat er gebeurd is, maar ook wat het ons gebracht heeft en hoe wij verder zouden moeten kunnen. Ik hoop dat als ik tegenover jongere generaties sta, en overigens ook de mensen die ik in mijn herdenkingscomité meeneem en alles wat zich daaromheen zal afspelen, dat jongere generaties het volstrekt vanzelfsprekend vinden dat dit een instituut is wat hoort bij onze gezamenlijke geschiedenis. En het maakt niet uit waar ze vandaan komen. Ondertussen hebben we een zeer geglobaliseerde samenleving en ook aan die mensen willen we het verhaal meegeven. Ik hoop dat ze daar lering uit trekken en wellicht geïnspireerd zijn om betere voorouders te worden. Goed voorouderschap is verantwoordelijkheid nemen. Verantwoordelijkheid nemen voor een verhaal, maar ook voor een deel van de geschiedenis. En je realiseren dat als je er niet meer bent, dat er volgende generaties het verhaal meenemen. Dus het is heel belangrijk om van tevoren na te denken wat je wil nalaten. En dan kom je op het niveau van betekenis. Hoe wil je nu al een verhaal zodanig neerzetten dat je nu al weet dat volgende generaties daar op een constructieve manier mee verder gaan. Het herdenkingscomité kan bijdragen aan gelijkwaardigheid in de samenleving. Vanwege aan de ene kant gemeenschappen zich gehoord, gezien en erkend voelen en gerespecteerd. Aan de andere kant dat zo'n instituut een gelijkwaardig herdenkingsinstituut is en een gerespecteerd instituut die dat verhaal vertelt van een deel van onze samenleving. Wat ik zou willen meegeven, we zijn er nog niet, maar we zijn onderweg en we komen er wel met z'n allen. Nos a tende e señora Elburg y el a trece par di punto dilanti cu e ta contento cu e ta un descendiente di sclavitud y esey mi ta kere cu tur e personanan cu ta den grupo di dialogo sin scapa un tur ta descendiente di sclavitud. Tur ta nan descendiente ta bini cu di esclavo. I esei ta un algu ku pa mi ta normal ku den e e parti di sklabitut di Boneiru ku ta bonerianonan ta disidi riba e e henter e asuntu di sklabitut. Aunke ku nos ta biba manera Señor bisa den un mundu di un mundu globalisá. Di dos, loke ku nos ta trese dilanti den grupo di diálogo ta presis eksaktamente loke ku e señora ta bisa, ku bo ke laga algu atras. Bo ke laga bo. legacy, bo ke laga algo tras pa e grupo ku ta bini. Pues e no por ta ku nos grupo di diálogo ta bisa ami sa esaki, ami sa esaki, ami te hasi esai, sin tene kuenta ku e generashon nobo i pedagógikamente el a trese dilanti di e parti di hasi hendenan konsiente di nifikashon. Dus ta meskos ku ora bo ta traha na skol, ku bo ta meneer di skol, ku bo ta siña un hende, meskos ku bo ta un hende ku ta siña un hende, ku bo ta traspasá konosementu, bo no ta hasi nada otro ku ta hink'é den konosé nifikashon. Pero e promé ku la esei lo tin hasié breed i mas diep tambe. Sí, bo mester hasié. Pa bo haña nifikashon di bèrdat. Sí. Des ei ta un di konan ku mi ta kere ku mester pasa na Boneiru. Bon, na Boneiru e mester pasa kaminda ku bo ta bini ku un komishon ku ta fuerte, ku ta hendenan di Boneiru, tur hende por splika, tur hende por rabia, bula riba kaya abou, ku nos ta diskriminá òf ku nos ta ekskluí, òf ami persoonlijk. Pero esei no mester ta i bo mester tin e e konosementu di e komunidat i bo mester por tin algu di bisa e e generashon nobo. Ora bo hacié grandi, wide y deep, bo ta bereik cada cada stap den comunidad cu ta sinti su mes aangetrokken na e bida. Si bo hacié mucho specifiek, esey el a bisa awey, mi señor a bisa awey, slaafgemaakten, maroons, inheems, inheemse ta indianan. Aki tambe mesun go. Bon, inheemse tambe esnan ku a biba. Si, ta kina ten nan ta kina mesun kos. Nos ta kere ku ta hende di Afrika so no hasi katibu ke nan, hasi indian tambe katibu ke nan. Si. Pero esei ta un punto hopi hopi importante ku e konsientisashon no ta nada otro ku hinka e otro den konosementu di nifikashon. Mi ta na bo un ehèmpel, otro luna ku Dios ke, Sinterklaas ta kore yega Boneiru ku den boto òf ku avion òf riba un surfplank, mi no sa kon, ku un jet ski, jet ski ku bòshi Zwarte Piet su tras. E punto ta ku tambe el a bisa ku kuantu biaha hende nan a pasa den trans na Hulanda, pa a bisa ke koud Zwarte Piet, kon ta Zwarte Piet, ku tur eseinan, i na Boneiru nos a bisa ke kos no ta, e no ta un ròl na Boneiru, e ta un, pero e ta bai un ròl si, pasobra ta bai hinka e nifikashon di e hende. Bo no ta bai bai kore ku fiesta, pero bo ta bai bisa dikon, kiko e nifikashon di Zwarte Piet tin. Anto e diskushon ei tambe mester bai den henter e e asuntu di di sklabitut, pasobra Zwarte Piet ta un herensia salí for di Hulanda. Di kolonialismo. Di kolonialismo i e tin algu di rasismo den dje. Esei ta un kos ku ta pasa konstante ki nan. Loke ku a pincha afó nos ta internalisá. Dikon e meni ku sa kimi ku internalisá? Bon, Jan di Paula skibié tur bia ku nos ta nos ta kon ta bisa stret nos kabei pasobra nos keda blanko, nos ta internalisá e imágen ki pa ta blanko ta bon, ta asina mester ta, nos mester tin kabei di stret, nos mester tin manera e kantante Jackson, nos mester hasi tur kurpa blanko, pero Steven. Nos tin papia nèchi, no por no por. Sí. Ami Ami ta orguyoso di ta desendiente di katibu. Mi ta gradisí mi mama ku mi welanan pa esei tambe i ku mi ta sinti mi liber di por ekspresá mi mes sin tin ningun trauma. Ta bo bon, Arthur. Steven, masha danki. Mi kier a yama tur hende bo nochi i un bia mas si tin punto di remarke, di reklamo, di idea, trese nan libremente dilanti. Nos no ta wòri ku kritika, pasobra pa nos kritika tambe ta bon. No tin kritika ku nos ta tuma na malu. Mi kier yama bo danki i oyente, televidente, pasa un dushi anochi. Dushi. Bon nochi.